La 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 la. la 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 רי רא רא אוי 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 רי רא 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 אממה יממה יממה ממה אוי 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 רי רא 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 רא. אונז האמיר אנגעפאנגען פאריגע וואך א פרישע מעשה פון די הייליגע מעשות פון רעבן, מעשה י, די מעשה פון די בערגער און די עני. פארציילן אין קורצן פון פריער אז מען זאל קענען ווייטער מיטהאלטן די מעשה, ס'איז געווען א בערגער, א בערגער מיינט אין אידיש א גרויסע עושר, א גרויסע סוחר, ער איז געווען אזוי רייך, זיינע וועקסלען, זיינע בריוון זענען געגאנגען אין די גאנצע וועלט, אונטער אים, פארציילט דער רבי, האט געוואוינט אן ארימאן, ער איז געווען גאר דער היפך פונעם בערגער, ער האט גארנישט געהאט, דער בערגער פלעגט אים אלץ געבן צדקה. אמאל דער בערגער גע'חלומ'ט אינמיטן די נאכט, ער חלומ'ט זיך ס'קומען מענטשן ביי אים אינדערהיים און מ'פאקט פעקלעך, מ'פאקט אים איין די גאנצע הויז, פרעגט ער אנטשולדיגט, אנטשולדיגט, ווי פאקט איר איין מיינע זאכן? זאגט מען אים דאס טראגט מען אראפ אונטן צום ארעמאן. ער האט גארנישט געקענט טון אין חלום, ער האט געמיינט ס'איז עכט, נישט ווי ס'איז א חלום, גארנישט געקענט טון ווייל ס'זענען געווען אסאך מענטשן, דער רבי זאגט בייזערן קען מען זיך נישט, ס'איז געווען אסאך מענטשן. ער שטייט און קוקט ווי מ'פאקט אים צאם דעם גאנצע הויז. דערווייל האט ער זיך אויפגעכאפט, אה, ס'איז נאר א חלום. ס'איז נאר א חלום. ער האט געזען ברוך השם די גאנצע געלט האט ער נאך. נאר גע'חלומ'ט אז מ'האט פארלוירן די געלט. זאגט דער רבי, פון דעמאלטס און ווייטער פלעגט ער געבן מער צדקה פאר די ארעמאן. מורא געהאט אפשר וועט איין טאג ווערן א ארעמאן. אבער יעדע מאל די ארעמאן אדער די ווייב פון דעם ארעמאן פלעגן אריינקומען צו אים, פלעגט ער ווערן דערשראקן. ער האט זיך דערמאנט די חלום. איין מאל האט אים די ווייב פונעם ארעמאן געפרעגט, איך וויל אייך איבערבעטן אויף די שאלה וואס איך גיי אייך פרעגן, אבער זאגט מיר פארוואס יעדע מאל איך קום ארויף צו אייך ווערט איר עפעס דערשראקן? האט ער איר פארציילט, איך האב גע'חלומ'ט אז מען קומט צו מיר אינדערהיים, מען מאכט, מען פאקט איין דעם גאנצן הויז און מען טראגט עס אראפ צו דיר. פרעגט זי אים, קענסט געדענקען ווען די חלום איז געווען? ס'איז געווען אין די און די נאכט? זאגט ער יא, וואס הייסט? וויאזוי ווייסטו ווען איך האב גע'חלומ'ט? זאגט ער איך האב אויכעט גע'חלומ'ט דעם זעלבן נאכט א אינטערעסאנטע חלום, ס'קומען מענטשן צו מיר אינדערהיים, מען פאקט איין די ארעמקייט, אלע מיינע שמאטעס און מיינע לאטעס, פרעג איך די מענטשן, אנטשולדיגט, וואו טראגט עטס אוועק די, דאס טראגט מען ארויף אויבן צום עושר, מען ברענגט אראפ זיין עשירות אהער. און זי זאגט אים, אלא מאי, איך האב גע'חלומ'ט דעם זעלבן חלום, דארפסטו מורא האבן פון א חלום? דער בערגער איז געווארן נאך מער דערשראקן, ווייל דא זעט ער שוין דעם זעלבן נאכט האב איך גע'חלומ'ט ווי מען טראגט מיר אוועק מיין עשירות, און זי גע'חלומ'ט ווי מען ברענגט איר עשירות. פארציילט דער רבי, איין טאג איז דער בערגער'ס ווייב געגאנגען שפאצירן, געפארן אויף א שפאציר מיט א שיינעם וואגן, האט זי מיטגענומען מיט זיך נאך פרויען, אויך מיטגענומען די ארעמאנ'ס ווייב. אינמיטן וועג איז דורכגעפארן א גענעראל מיט זיין מיליטער, ער האט געזען פרויען און משוגע געווארן, ער דארף א פרוי. האבן זיי ארויסגענומען דעם ארעמאנ'ס ווייב און געגעבן, יא אזוי גייט דאך עס, איינער האט נישט קיין געלט איז ער נישט חשוב, ווער איז חשוב? וועם דארף מען וואטשן? איינער וואס האט געלט. און איז אוועקגעפארן מיט איר. גיי צוריק נעמען, צוריק נעמען, מ'קען נישט צוריק נעמען פון א גענעראל, נעמט אוועק א פרוי און גיי ווייס ווי ער איז. פארציילט דער רבי ער איז אנגעקומען אין פאלאץ, האט ער איר געזאגט קום חתונה האבן מיט מיר. זי האט נישט געוואלט הערן פון גארנישט, זי איז געווען א יראת שמים זאגט דער רבי, זי האט מורא געהאט פון גאט, זי האט מורא געהאט פונעם אייבערשטן אפילו קיינער איז נישט דארט, קיינער זעט נישט, איך בין א אשת איש, איך האב א מאן, בפרט מיט א גוי, נאך צוויי עבירות, און מ'האט איר צוגערעדט מ'וועט איר געבן כל טוב וטוב, כל טוב וטוב, האב חתונה מיט דעם גענעראל, דו וועסט האבן, דו וועסט ווערן א א גענעראלטע, יעצט ביסטו א ארעמאנטע, וועסט ווערן א גענעראלטע, זי האט נישט געוואלט הערן פון גארנישט, לאמיר יעצט איבערלאזן די חלק מעשה, לאמיר גיין צוריק די די צו די מעשה פונעם ארעמאן, די בערגער איז אהיים, די בערגערטע, די ווייב פונעם בערגער, איז אהיים געקומען מיט אלע פרויען, און דער ארעמאן האט געזען אז זיין ווייב איז נישט דא, מען האט אים דערציילט די גאנצע מעשה, דיין ווייב איז פארכאפט געווארן. האט ער זיך אנגעפאנגען האקן קאפ אין וואנט, זאגט דער רבי, און ער האט געוויינט און ער האט געוויינט, ער האט נישט גארנישט. האט נישט קיין געלט, האט נישט קיין קינדער, האט נישט קיין ווייב, האט פיר ליידיגע ווענט. פארציילט דער רבי, איינמאל די בערגער אריבערגעגאנגען די, איך פארצייל אלץ פון פריער ווייל דו ביסט נישט דא געווען, קענען קענען גיין דעם ווייטער די מעשה, איך האב מורא אז איך בלייב נאר מיט מיטן מיטן הקדמה איז אויך גוט, אזוי כאטשיג מארגן גייט מען קענען מיטהאלטן, ווייל פון פאריגע וואך איז שוין א גאנצע הפסק. איינמאל דער בערגער איז אריבערגעגאנגען דעם ארעמאן'ס שטוב און ער הערט וויינען, איז ער אריינגעגאנגען צום ארעמאן, און ער זעט ווי ער האקט די קאפ אין וואנט, פרעגט ער אים, זאג מיר פארוואס וויינסטו? רופט זיך אן דער ארעמאן, פארוואס איך וויין? פארוואס זאל איך נישט וויינען? איינער האט געלט, איינער האט קינדער, איינער האט א ווייב, און איך האב גארנישט, פיר ליידיגע ווענט, איך האב נישט וואס צו עסן, איך האב נישט קיין, די ווייב האט מיר אויך צוגענומען. דער בערגער איז געווארן אזוי איבערגענומען, ער איז געווארן אזוי, עס האט אים געטראטן צום הארץ, די ארעמאן'ס וויינען, האט ער געטון א ווילדע זאך, און דער רבי זאגט ס'איז באמת טאקע געווען א ווילדע זאך וואס ער האט געטון, שוין הערן וואס, א שגעון, ער האט געפרעגט וואו דער גענעראל וואוינט, כ'מיין ס'מאכט נישט קיין סענס א מענטש זאל קענען אפילו טראכטן אזא זאך ארויסצונעמען א פרוי פון א גענעראל'ס הויז, וואו וואוינט ער? האט מען אים געזאגט דארט און דארט, איז ער אהין געפארן, און ער איז געלאפן מיט אזא אימפעט, מיט אזא רעש, מיט אזא בהלה, אז אלע סעקיוריטי מענטשן, אלע זענען געשטאנען, אז מען זעט א מענטש לויפט, מען ווערט דערשראקן, מען האט נישט געכאפט וואס גייט פאר, אנשטאט זיך אפצושטעלן, ער איז אריינגעלאפן אינעם פאלאץ, ער איז אריינגעקומען אין איר שטוב, האט ער געזען ווי זי שלאפט, זי האט איר אויפגעוועקט, קום ארויס פון דא! זי געבט אים א קוק אן, וואס, די בערגער איז דא? ווי קומסטו אן דא? און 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 ער איז ארויסגעלאפן מיט איר, און ער איז געלאפן, ער איז געלאפן, ער האט פארשטאנען אז מען גייט אים, דער גענעראל גייט זוכן, עס איז טאקע געווארן, עס איז טאקע געווארן א רעש דארט, מען האט אים אנגעפאנגען זוכן, איז ער געלאפן, ער האט זיך באהאלטן מיט איר אין א גריב פון וואסער. שוין גערעדט פון דעם פאריגע וואך, דאס איז די מעלה פון גיין אין מקווה, א מענטש זעט ער גייט אויף אים אריבער שוועריקייטן, מען גייט אים יעצט זוכן, מען גייט אים יעצט כאפן, און די קליפות זוכן אים, און די און די נישט גוטע ווילן אים צונעמען, האב איך מיך גיין באהאלטן אין א גריב פון וואסער, און אסאך מאל דא בחורים וואס זאגן נע, איך בין נישט פון די סארט מענטשן וואס גייען אין מקווה, אפילו דו ביסט נישט קיין מקווה גייער אבער איינמאל קענסטו גיין כאפן א טבילה, ביסט שוין אזא לאנגע צייט נישט געווען אין מקווה, נו, הערסט יעצט א שיינעם שמועס? לאמיך גיין איין, לאמיך גיין כאפן א טבילה. יארן צוריק האט מען נישט געקענט גיין אין מקווה 24 שעה, כ'ווייס נישט צו יעצט געדענקט עס, פאר ס'איז געווען די מאשינען אויף די מקווה'ס, אויב ביסטו אויפגעשטאנען צופרי, איין מקווה איז געווען אפן ביז ניינע, איין מקווה איז געווען אפן ביז צענע, איינע שפעטער ביז עלעווע צוועלעווע, אדער עס דארף גוט ווערן מיטן גבאי מיטן שמש, ער דארף וועלן עפענען דעם דעם שלאס, אדער עס דארף האבן א copy פון א שליסל, אדער איך ווייס נישט. ווי האסטו א מקווה? ווער גייט א מקווה? ביסט אויפגעשטאנען צופרי האסטו א מקווה, נישט? Tough luck, מארגן וועסטו גיין זוכן א מקווה. די אייבערשטער רחמנות געהאט אויף אונז, געמאכט די מאשינען. ווען עס איז ארויסגעקומען די מאשינען האט מען געמיינט אז עס איז א שלעכטע זאך, מען וועט זיך שוין נישט קענען אריינכאפן. ווייל ווען עס איז געווען די צייטן פון די שמשים, איז דער שמש געזיצן אין די זייט, און די מקווה איז געווען אפן, און ער האט געשריגן, מקווה געלט, ראש חודש, מקווה געלט, געדענקטס עס? ראש חודש, נו נו, ראש חודש, האסט דאך שוין א bill, okay, אזוי ווי אין גראסערי, איך וועל באלד באצאלן, איך מיין, לאמיך קודם אויפשרייבן, לאמיך ארויפלייגן נאך אביסל אויף די bill, באלד וועל איך גיין צו א צווייטע גראסערי, לאמיך ארויפלייגן נאך אפאר דאלער, נאך אפאר דאלער, ס'גייט נישט. מ'האט ארויפגעלייגט די מאשינען, א נייע גזירה, מ'קען זיך שוין נישט אריינכאפן אין מקווה, קודם כל מ'קען זיך נאך אויך אריינכאפן אין מקווה, מ'קען דאך גיין מיט נאך א מענטש, אבער ס'איז א מורא'דיגע טובה, ס'איז א מורא'דיגע טובה. ביסט אויפגעשטאנען שפעט? קען גיין יעצט אין מקווה. ס'קאסט מער געלט, צופרי בעט ער א דאלער, צופרי בעט ער $2, נאך יעדע מקווה האט זיך זיין צייט, נאכמיטאג בעט ער $3, בעט ער $4. אבער דו קענסט גיין אין מקווה, קענסט דיך גיין איינטונקען אין מקווה. פארציילט דער רבי ווען זי האט זיך געכאפט אין די גריב פון וואסער, איין מינוט, איין מינוט. דער בערגער ליגט דא אין א גריב מיט וואסער פארוואס? פאר וועם? פאר ווי? וואס האט ער זיך מוסר נפש געווען? פאר וועמען? מילא מיר, איך האב ריווח פון דעם, מ'האט מיך ארויסגעכאפט יעצט פונעם גענעראל'ס הויז, מ'גייט מיך אהיימטראגן צו מיין מאן. וואס האט ער געטון דא פאר מיר? ער האט דאך געטון א מסירת נפש. האט זי געשוואוירן ביים אייבערשטן. אויב איך על נאך אמאל האבן אין מיין לעבן עפעס מזל, עפעס גדולה, עפעס הצלחה, געב איך עס אוועק פארן בערגער, אויב דער בערגער וועט עס וועלן נעמען, זאל עס נישט זיין פארמיטן פון אים. און זי דארף דאך האבן א עדות, האט זי גענומען די עדות די גריב מיט וואסער. נאך 2 טעג האט ער פארשטאנען דער בערגער אז מסתם זוכט מען שוין נישט דארט, קען שוין ארויסגיין. האט אנגעפאנגען צו גיין אהיים, אינמיטן וועג פארשטייט ער אז דא זוכט מען ווייטער ביי די ביי די. ביי די ווי איז דא א בארדער, ווי איז דא א וועגן צו גיין זיך שטייען דא וואכן, פאליס זוכן דא ווער ס'האט גע'גנב'עט דעם דעם ווער ס'האט גע'גנב'עט די וואס די גענעראל האט גע'גנב'עט. שוין, האט ער זיך באהאלטן מיט איר אין א מקווה, פאר צוויי טעג איז ער געווען מיט איר אין מקווה. האט זי זיך נאכאמאל געכאפט וואס גייט דא פאר, דער בערגער איז זיך מוסר נפש פאר מיר? פאר מיר זיך מוסר נפש? ער האט דאך געהאט דאך א הויז, ער האט דאך געלט, ער האט וועקסלען, ער האט בריוו, ער האט א ווייב, ער האט אלעס, איין זאך האט ער נישט געהאט, קינדער, ווייל ביידע האבן נישט געהאט קיין קינדער. פארגעסן אויסצורעדן די אנפאנג פון די מעשה, דער בערגער האט נישט געהאט קיין קינדער און דער ארעמאן האט נישט געהאט קיין קינדער. האט זיך מוסר נפש געווען פאר מיר, אריינגעלאפן אין גענעראל'ס הויז, האט זי געשוואוירן נאכאמאל ביים אייבערשטן, איך שווער אז אויב איך וועל האבן איין טאג הצלחה, איך וועל האבן שיינקייט, איך וועל האבן גרויסקייט, געב איך עס אוועק פארן בערגער. זי גענומען פאר עדות די מקווה. נאך צוויי טעג האבן זיי געטראכט, מען זוכט שוין נישט. זענען זיי ארויסגעגאנגען. נאכדעם זיי ווייטער מורא געהאט אז מען זוכט זיי, האבן זיי זיך באהאלטן אין א אין נחלים, אין ריטשקעס, און נאכדעם אין נהרות, אין טייכן, אין ימ'ען. זיבן וואסערן האבן זיי זיך אלץ באהאלטן, די בערגער מיטן ארעמאנ'ס ווייב. אמאל געהערט די מעשה סרולי? מעשה איז סיפורי מעשה, א מורא'דיגע מעשה, מעשה מיט א שידוך. און יעדע מאל האט זי גענומען פאר עדות די זיבן וואסערן, די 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 גריב מיט וואסער, מיט די מקווה, מיט די געמויזעכץ, מיט די נחלים, מיט די ריטשקעס, מיט די נהרות, טייכן און ימ'ען, און אלץ האט זי געשוואוירן ביים אייבערשטן אז זי וועט נאך איין טאג האבן הצלחה, געב איך עס אוועק פארן בערגער, דאס איז די שיינקייט פון הכרת הטוב, אז א מענטש האט דיר געהאלפן. ביסט געווען פארכאפט, א מענטש האט דיך ארויסגענומען, א מענטש האט דיך ארויסגענומען פון א צרה, אויב ס'וועט דיר גוט גיין זאלסטו געדענקען הכרת הטוב. איז אהיימגעקומען איז געווארן א גרויסע שמחה, דער ארעמאן האט באקומען זיין ווייב. פארציילט דער רבי, איך האלט דאס אלץ נאר הקדמה פאר די היינטיגע שיעור, ווייל נאר פון קורצן פון פאראויס, אויסווענדיג דערצייל איך, וויבאלד דער בערגער האט זיך האט עומד בנסיון געווען, ער איז דאך געווען באהאלטן מיט א פרעמדע פרוי, און ער האט מיט איר נישט געטון קיין עבירה, איז ער געהאלפן געווארן און ער האט געבוירן א יונגעלע, מזל טוב, און וויבאלד די פרוי פונעם ארעמאן האט צוויי מאל עומד געווען בנסיון, צוויי מאל האט זי געהאט א נסיון, סיי מיטן בערג, מיטן גענעראל, מיטן גוי, זי האט אים נישט געוואלט אויסהערן, זי איז געווען ערליך, און סיי מיטן בערגער, האט זי געבוירן א מיידל, זאגט דער רבי דאס איז געווען א מין וואונדערליך מיידל, פלאי פלאים, אין אידיש הייסט עס א ווילד חידוש, א ווילד פארשוין, אין אידיש הייסט א יפת תואר א ווילד פארשוין, נישט מענטש, מענטש, די גאנצע וועלט פלעגט קומען פארן איר קוקן, מען האט אלץ געברענגט מתנות, פלוצלינג דער ארעמאן איז געווארן אויס ארעמאן ווייל פון אלע מתנות האט ער געמאכט א באזאר, האט ער געקענט פארקויפן אלע מתנות, און ער איז געווארן מער און מער מוצלח, און דער מיידל האט אנגעפאנגען אויפוואקסן, מענטשן פלעגן זאגן, הלוואי ס'זאל אויסוואקסן, ווייל געווענליך א ווילד שיינקייט איז שווער אויסצואוואקסן, איינער וואס איז שוין צו געלונגען אלס קינד, און מען געבט אים צו סאך כבוד, עלטערן, ער האט א קינד וואס קען זינגען, ער טראגט אים און ברענגט אים און לייגט אים אויפן סטעידזש, וואס וועט געשען? סך הכל די קינד וועט שווער קענען אויסוואקסן, פארוואס אזוי איז עס א ווי מער מען געבט פאר א מענטש גרויסקייט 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 ווען ער איז נאכנישט ראוי פאר דעם, איז עס א שטער פאר אים אין לעבן, דארף זייער אכטונג געבן אז מען האט א קינד מיט טאלאנטן, אוודאי דארף מען אויסנוצן טאלאנטן, אבער אז דו הייבסט אים און יעדער קוקט און ס'ווערט א גאנצע געטועכץ, פלעגט די וועלט זאגן הלוואי ס'זאל אויסוואקסן, לאמיר זען וואס וועט אויסוואקסן פון דעם ילד הפלא, געווענליך איז די אלע ילד הפלא נאכדעם נישטא קיין בחור הפלא, אברך הפלא, ס'איז געענדיגט, ניין? כ'הער נישט. ווערט פלאי פלאים, נו, ווייסט וואס פלאי פלאים ווערט? וואס מיינט א פלא? עלעפאנט. פיל. ילד הפלא. ס'וואקסט נישט אויס, ס'וואקסט נישט אויס. בקיצור, גענעראלן האבן אנגעפאנגען טראכטן זיי ווילן זיך משדך זיין מיט אים. לאמיר א רגע גיין צו זיין ווייב. זיין ווייב איז אמאל געקומען צום בערגער, האט דער בערגער געזאגט, אפשר קען מען זיך משדך זיין? איך האב דאך א זון, דו האסט א טאכטער. אפשר איז דאס די חלום? אפשר איז דאס די חלום אז מען פאקט פעקלעך, מען פאקט איין מיין הויז טראגט מען אריבער צו דיר, און דיינס צו מיר, ס'טייטש אזויווי א שידוך, מען מישט זיך אויס. ס'טייטש איך געב אוועק א קינד אבער איך לייג אים אריין אין דיין שטוב, און דו געבסט מיר אוועק א קינד אין מיין שטוב. אפשר מיט דעם וועט מען, אפשר מיט דעם וועט מקוים ווערן די חלום. און באמת ווען זיי וואלטן מיר יעצט געמאכט דעם שידוך וואלט דאך אלעס געווען פיין און וואויל. נאר אז די גאנצע מעשה האט זיך איבערגעדרייט, האט געדארפט מקוים ווערן א צווייטע סארט חלום. עמיר זען וואס די מעשה איז געווארן. למעשה, זי האט זיך אנגערופן, איך האב אויך געטראכט פון דעם, איך האב נישט געהאט די חוצפה צו רעדן פון דעם. אבער איך האב דאך געשוואוירן ביים אייבערשטן, אז אויב איך וועל האבן הצלחה אין לעבן, זאל עס נישט זיין פארמיטן פון דיר, מיין טאכטער איז דאך מיין גאנצע גליק, מיין גאנצע הצלחה, געב איך עס פאר דיר. פארציילט אבער דער רבי אז מען האט אים אלץ, דער בערגער, דער ארעמאן איז געווארן אזוי העכער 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 העכער, ביז ער איז געווארן קעניג פון די גאנצע וועלט, דאס האט אים שוין נישט געפאסט זיך משדך צו זיין מיט דעם מיט דעם בערגער. יעצט לאמיר זען ווי אונז האלט מיר אין די מעשה. דף ריש. רי"ג. און דער קייזער, מען רופט אים היינט דער קייזער, ער נעכטן איז ער געווען ארעמאן, אבער ער איז שוין געווארן היינט א קייזער, און דער קייזער, אונז אונז וועמיר אים אנרופן דעם אלטן ארעמאן, האט שוין היינט נישט געוואלט זיך משדך זיין מיטן בערגער. דף רי"ד, ווייל ס'פאסט נישט א קייזער זאל זיך משדך זיין מיט א בערגער, אבער זיין ווייב די קייסערטע, זי האט נישט אפגעלאזט, זי האט נישט אפגעטראטן פון בערגער, ווייל זי האט געדענקט די מסירות נפש וואס דער בערגער האט געהאט פאר איר, און דער קייזער האט געזען אז ער קען שוין קיין שידוך נישט טון מחמת דעם בערגער, בפרט זיין ווייב האלט מיט אים. האט ער אנגעפאנגען טראכטן מחשבות אויפן בערגער, אין אנהייב האט ער געזען ווי קען ער אים אוועקנעמען זיין ביזנעס, ער גייט אים מאכן ארעם, און ער האט געמאכט שפיצלעך גלייך ווי ס'קומט נישט פון אים, און ער האט אלץ געזען מען זאל אים מאכן הזיקות, און א קייזער קען עס טון, א קייזער קען, האט גענוג מענטשן וואס קענען אים זיין זיינע שיק יונגלעך, האט מען אים אלץ שאדן געמאכט געלט, און מען האט אים אלץ. אוועקגענומען געלט ביז דער בערגער איז געווארן ארעמאן. מען קען עס היינט אויך הערן אין די נייעס, אסאך מאל די רעגירונג נעמט זיך אויף איינעם, קודם ארויס פון ביזנעס, געווארן א ארעמאן, און די קייזערטע האט נישט אפגעלאזט דעם בערגער נאך אלץ. דף רט"ו, wow דאס איז אזא עקלדיגע מעשה, נישט חס ושלום די מעשה, ס'איז א הערליכע מעשה, די מין זאך. דו געדענקסט נעכטן ביסט געווען ארעמאן? געדענקסט נעכטן האסט געהאקט דיין קאפ אין וואנט? געדענק נעכטן האסט גארנישט געהאט אין לעבן? איך האב דיר איך האב דיר געגעבן לעבן, וואס נעמסטו מיר צו מיין געלט? און דער קייזער האט געזען אז כל זמן דער בערגער'ס זון לעבט, וועט ער נישט קענען קיין שידוך טון מיט זיין טאכטער. האט ער געטראכט נישט מער נישט ווייניגער ער גייט הרג'נען דעם בערגער'ס זון. ער האט געטראכט מחשבות אים מעביר צו זיין, ער האט געמאכט בלבולים, מען האט געזעצט אויף דעם שופטים מען זאל אים משפט'ן, און די שופטים האבן פארשטאנען אז די קייזער'ס רצון איז מען זאל אים הרג'נען, האבן זיי געמאכט א משפט מען זאל אים אריינלייגן אין א זאק, און מען וועט אים אריינווארפן אין. וואסער אריין. און די קייסערטע, וואו, איר הארץ האט איר זייער וויי געטון. אבער אפילו א קייזערטע קען אויך גארנישט טון אקעגן א קייזער. איז זי געגאנגען צו די ממונים וואס זענען געווען ממונה אים אריינצואווארפן אין ים אריין, און זי איז געקומען צו זיי, און זי איז געפאלן צו די פיס, און זי האט זיי זייער געבעטן אז זיי זאלן איר צוליב טון, זיי זאלן אים אוועקלאזן, פארוואס קומט אים מיתה? זי האט זיי געבעטן מען זאל נעמען א אנדערן געפאנגענעם וואס ער איז טאקע מחויב מיתה, און זיי זאלן אים אריינווארפן אין ים, און די בחור זאלן זיי לאזן. האט זי דאס ביי זיי גע'פועל'ט, ווייל אז א שידוך איז באשערט, קען מען דאס נישט צושטערן. דא גייט זיין א לאנגע מעשה, בחורים, גרייטס ענק אן, א לאנגע מעשה, כ'מיין דאס וועט מען ענדיגן ביז סוף זמן. אבער די שידוך איז געווארן. דאס איז די סוף פון די מעשה. דו זען הימל און ערד האט זיך געדרייט דא. עלטערן ווילן נישט קיין שידוך, זיי גייען שטערן א שידוך. אויב דער שידוך איז באשערט, קענסטו גארנישט טון. אזוי ווי מיט לבן, מיט בתואל, זיי האבן געוואלט צושטערן די שידוך פון רבקה. לבן האט געוואלט פארסמ'ען, בתואל האט געוואלט פארסמ'ען אליעזר, אליעזר איז געקומען ברענגען א נעמען א שידוך פאר אברהם אבינו'ס זון פאר יצחק, האט געטראפן א שיינע שידוך רבקה, איז געקומען בתואל, געלייגט געלייגט סם אין די טעלער, שוין, ס'האט זיך פארדרייט, האט נישט געכאפט, א מלאך איז געקומען און אויסגעדרייט די טעלערס, ווייסט די מלאך איז געווען, א מענטש מאכט א שפיצל פאר יענעם, ער כאפט נישט, ער אליינס בייסט אריין אינעם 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 סם און ער איז געשטארבן. נאכדעם האבן זיי געזאגט שוין, מהשם יצא הדבר, מען קען גארנישט זאגן, עס קומט פונעם אייבערשטן. דאס איז די גאנצע מעשה פונעם בערגער און די עני. התחזקות פאר בחורים פאר מיידלעך, אז זאלסט וויסן א שידוך, דיין שידוך העט אנקומען, דיין שידוך העט אנקומען, לאמיר זען, זעסט דאך דא אז מען האט דיך גע'משפט און מען דארף אים אריינווארפן אין וואסער, און זי האט געקענט ארויסווישן דעם בחור, האבן זיי איר געשוואוירן אז זיי גייען אים לאזן, און זיי האבן טאקע אזוי געטון, זיי האבן גענומען א אנדערע מענטש, מען האט אים אריינגעווארפן אין וואסער, און דעם בחור, דעם בערגער'ס זון האט מען געלאזט, זיי האבן אים געזאגט, גיי גיי. גיי אוועק פון דא, זוך דיר נישט קיין צרות, באלד וועט מען דיר נאכאמאל הרג'נען. איז ער זיך אוועק געגאנגען. דער בחור איז געווען א קלוגער, ער האט פארשטאנען ער מוז אפציען, זיך אוועק געגאנגען. הער אויס די מעשה דא איין קליינע שטיקעלע. און פארדעם, פאר די מעשה האט פאסירט, איידער דער בחור איז אוועק געגאנגען, דף רט"ז, איז געגאנגען די מאמע פון די, פון די מיידל, די קייזערטע, זי האט גערופן איר טאכטער, זי האט צו איר געזאגט, מיין טאכטער זאלסט וויסן, דער בערגער'ס זון, ער איז דיין חתן. דף רי"ז. זי האט דערציילט פאר איר טאכטער די גאנצע מעשה וואס מיט איר האט זיך געטון, ווי דער בערגער האט זיך מוסר נפש געווען פאר אירעטוועגן. זי דערציילט, ער איז מיט מיר געווען אין זיבן וואסערן, אין זיבן סארטן וואסערן, אין זיבן ערליי וואסערן, און איך האב אים אלעמאל געשוואוירן ביי גאט, אז גאר מיין גוטס, זאל פון אים נישט זיין פארמיטן, און איך האב גענומען די זיבן פלעצער פאר עדות, די גריב, און די מקווה, און די געמויזאכץ, און די נחלים, און די ריטשקעס, און די נהרות, און די טייכן, און די ימ'ען, אלע זיבעריגע וואסערן. בכן, האט זי געזאגט פאר איר טאכטער, היינט ביסטו דאך מיין גוטס, דו ביסט מיין מזל, דו ביסט מיין גליק, ביסטו בוודאי זיינס, ער, דער בערגער'ס זון, ער איז דיין חתן. דא קומט א שרעקעדיגע ליין, און דיין טאטע מחמת גאווה וויל ער אים הרג'נען אומזינסט, דיין טאטע מחמת גאווה, נעכטן איז ער געווען א ארעמאן א לוזער, היינט איז ער געווארן דער קייזער, ווער האט דיך געמאכט פאר קייזער געדענקסטו שוין נישט? ווער האט דיך געמאכט פאר קייזער? וויאזוי האסטו באקומען גליק? וויאזוי האסטו באקומען גליק? ווייל דו האסט, דיין ווייב האט עומד בנסיון געווען מיט וועם? מיטן בערגער. ווער האט ארויסגענומען דעם דעם דיין ווייב? אלץ קומט דאך נאר פונעם בערגער. דאס איז די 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 נישט דא קיין שענערע מידה פון הכרת הטוב, נישט דא קיין עקלדיגערע מידה פון זיין א כפוי טובה. מוז דא באמערקן א קליינע זאך דא, ווייל מענטשן האבן א טעות אין הכרת הטוב. פארוואס זענען מענטשן נישט מכיר טובה? מענטשן האבן א טעות, מענטשן מיינען, שמוליק, אויב איינער האט מיר געהאלפן, סאו וואס דארף איך יעצט טון? איך קען שוין נישט לעבן אליינס, איך מוז, איך מוז שטיין נעבן דעם מענטש א גאנץ לעבן, אסאך מאל לאמיר זאגן א בחור'ל, ווייסט האט נישט געהאט וואו צו וואוינען אלס בחור, איינער איז געגאנגען האט אים אריינגענומען, יא, און ברוך השם ס'איז געקומען די צייט, איז א חתן געווארן האט חתונה געהאט, זייער אסאך מאל וואס געשעט איז, אז דער אינגערמאן וואס האט חתונה געהאט, ער האקט אפ מיט דעם מענטש וואס האט אים א טובה געטון אמאל, פארוואס? ווייל ער ווייסט נישט וויאזוי צו הענדלען די הכרת הטוב, ער ווייסט נישט וואס וואס דארף איך טון פאר הכרת הטוב, איך טאר נישט לעבן? איך דארף יעצט וואוינען ביי אים אינדערהיים? ניין! ניין! סך הכל ווייסט איינמאל א יאר ווייסט ס'קומט פורים, זאלסט אים שיקן א משלוח מנות, דארפסט אים נישט שיקן עפעס א טייערע משלוח מנות, פינף קיפעלעך אריינלייגן אין א קליינע בעסקעט און ארויפשרייבן, איך געדענק די יארן וואס האסט מיר געהאלפן און איך און איך וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן, שמחת פורים. עסט מאכן א שמחה, עסט אים אנרופן און זאגן דו ווייסט איך האב געהאט א קינד און איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן, מיינט נישט איך דארף אים יעצט פרעגן יעדע זאך וואס צו טון, און איך טאר נישט וואקן, איך דארף קויפן א רעקל דארף איך אים פרעגן צו גיין צו דזשי ענד דזשי אדער צו דזשי ענד בי אדער צו גלאובערס אדער צו רויאל, און איך איך דאס מאכט אז מענטשן זאלן זאלן אפהאקן מיט און זיין א כפוי טובה, ער ווייסט נישט וויאזוי צו הענדלען די הכרת הטוב, ער ווייסט נישט וואס דארף איך טון מיט הכרת הטוב, סאו איך טאר שוין נישט לעבן, סאו אויב פינף מענטשן האבן מיר געהאלפן בין איך פערטיג? איך דארף יעדן איינעם פרעגן פאר איך גיי מופן אדער פאר איך גיי קויפן פערניטשער אדער פאר איך וויל עפעס טון? איך האב שוין נישט קיין אייגענע מיינונג? לעב! לעב! ענדזשוי לייף! געדענק נאר אז דער מענטש האט דיר געהאלפן. דאס איז די גאנצע זאך. דאס איז די גאנצע זאך. געדענק מענטשן פלעגן מיר פרעגן אויב איך בין אנגעקומען צו מוהרא"ש און מוהרא"ש האט מיר געהאלפן, איך בין געווען רחמנא לצלן אין בלאטע, סאו איך טאר שוין נישט אוועק גיין פון דא? דו מעגסט אוועק גיין. רעד נישט אויף די פלאץ וואס האט דיך געהאלפן. סאו, מען גייט מקפיד זיין אויף מיך אויב איך גיי אוועק גיין פון היכל הקודש, איך בין שוין געלאקט דא? וואס עפעס? וואס עפעס? דו האסט געטראפן א בעסערע פלאץ וואס ברענגט דיך בעסער, וואס געבט דיך בעסערע עצות? אדרבה, נאר רעד נישט, רעד נישט אויף איינעם וואס האט געספענדט צייט פאר דיך, געזיצן מיט דיך און דיך געהאלפן, רעד נישט אויף אים. דאס איז, דאס איז די עקלדיגקייט פון א כפוי טובה. סאו אויב איך גיי אוועק גיי איך האבן א הקפדה פון מוהרא"ש? ניין. ניין. ר' נתן, איך פרעג, איר זענט לענגער ווי מיר אין היכל הקודש ווי איך בין. מוהרא"ש איז מקפיד אז א מענטש איז אוועקגעגאנגען פון היכל הקודש? ניין. אבער אז דו רעדסט, אז דו רעדסט, דו ביסט שוין א געמיינע מענטש. כ'מיין, איך האב דיר אוועקגעגעבן מיין צייט, איך האב דיר אוועקגעגעבן מיין לעבן, איך בין געזיצן מיט דיר, איך האב דיך אויסגעהערט דיינע צרות, איך האב דיר געגעבן עצות, איך האב דיך מחזק געווען, איך האב דיך, איך האב דיך געגעבן לעבן. וואס רעדסטו יעצט אויף מיר? וואס? וואס גייט דיך אן אז איך לעב? וואס גייט דיך אן אז איך גיי, איך טו אזוי און אזוי? אפשר קען זיין אסאך מאל א מענטש פילט אזוי ווי איך דארף יעצט פארענטפערן, אויב האלט איך פון די פלאץ, אויב רעד איך נישט אויף די פלאץ, מוז איך שוין אויכעט פארענטפערן, דארפסט נישט פארענטפערן, איינער קומט דיך פרעגן, וואס איז פשט פון דעם וואס מוהרא"ש האט געטון אזוי און אזוי און אזוי און אזוי? איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, אפשר קענסטו פארן אויף יבניאל, גיי צום ציון און און פרעג, פרעג, קען פרעגן, פרעג מוהרא"ש, וואס איז די פשט? זייער אסאך מאל א מענטש, דאס איז אויך ביי עלטערן. קינדער זענען אסאך מאל נישט קאמפארטעבל מיט עלטערן, בפרט ווען ס'קומט צו משפחה און מ'פראקט זיך אויס איינער דעם צווייטן, מיין טאטע האט אזוי געטון, מיין מאמע האט אזוי, און איך בין שוין פאראנטווארטליך, איך מוז יעצט אלעס מיטשטימען. יא, מיין טאטע האט אזוי געטון, מיין מאמע האט אזוי געטון, וואס זאל איך יעצט טון? וואס זאל איך יעצט טון? איך האב זיי ווייטער ליב, זענען ווייטער מיין טאטע און מאמע, איך דארף זיי נישט פארענטפערן, איך דארף זיי נישט פארענטפערן. אבער וואס איז פשט פון די לעצטיגע איך האב געהערט וואס גייט פאר דארט ביי ענק? כ'ווייס נישט. קען דיר געבן די טעלעפאן נומבער מיט די אדרעס קענסט ארויפגיין און פרעגן, אדרבה. דאס איז די זאך פארוואס מענטשן, כ'האב אסאך אריינגעטראכט אין דעם, פארוואס טאקע א מענטש, וואס די וועלט זאגט אז א מענטש איז איינגעשטאנען ביי איינעם מ'האט אים אריינגענומען הכנסת אורחים, און נאכדעם האט ער אים איינגעפאקט אויפן צידה לדרך האט ער אים אויך איינגעפאקט שטיינדעלעך. א באקאנטע וועלט זאך. אה, פרעגט ער אים וואס זענען די שטיינדעלעך, ווייל איך ווייס דאך אז באלד וועסטו ווארפן שטיינער אויף מיר, יא, ס'דא א ניגון אויף דעם שוין היינט, בעט איך דיך, ווארף קליינע שטיינער, וואס איז טאקע די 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 שכל פון דעם? מוהרא"ש פלעגט אלץ זאגן א אנדערע סארט שכל, ווייל דו האסט דאך פאר מיך אלץ פארציילט וואס דו ביסט אריבער. האסט דאך אלץ פאר. דאס איז דאס איז געווען אין היכל הקודש, קומט אן א בחור'ל אדער א אינגערמאן, נאך פאר מוהרא"ש קען אים זאגן רעד נישט, פעלט נישט אויס צו רעדן, האט ער בבת אחת געגעבן א פארציילט זיין גאנצע עבר. ווי לאנג נעמט עס א מענטש זאל פארציילן? איך האב עס אויכעט, מענטשן קומען, נאך פאר איך וויל אים זאגן ווייס. וואו, שיין. וואס דו דארפסט פארציילן, באלד גייסטו דיך שעמען פון מיר, באלד גייסטו אנהייבן, באלד גייסטו דא גיסן זאמד אויף מיר, באלד גייסטו זאגן, אה, שטותים, פארוואס, ווייל נאר איך ווייס ווער דו ביסט. וואס האסטו געדארפט, וואס האסטו געדארפט ארויסזאגן? וואס האסטו געדארפט ארויסזאגן? דאס איז געווען ביי מוהרא"ש אלע יארן, מענטשן זענען געקומען, זיי האבן געפילט עס איז דא איין פלאץ וואו זיי קענען פארציילן זאכן. זיי האבן געזען אין די ספרים אז מוהרא"ש האט פלייצעס פאר יעדן איינעם. אלע סארטן זאכן געבט ער חיזוק, קום מיר פארצייל, איך לייג נישט קיין תפילין און איך היט נישט קיין שבת און איך גיי מיט גוי'טעס און איך האב קינדער דארט אין דעם לאנד און איך האב קינדער דארט, איך פלעג פארציילן פאר מוהרא"ש אלעס, און מוהרא"ש האט אים געגעבן א דרך הלימוד מיט א וועג התבודדות, און ער האט זיך געשטעלט אויף די פיס און ער טראכט, וואס דארף דער מענטש וויסן אז איך אז איך ווייס זיין פעקל, דאס איז געווען די סיבה פארוואס דאס פלעגט מוהרא"ש אלץ זאגן, וועגן דעם רעדט מען אויף אים. אבער ס'דא נאך א סיבה, ס'דא נאך א סיבה, דאס איז א סיבה פאר איבעראל, איבעראל, אפילו א מענטש האט נישט פארציילט קיין עבירות, האסט אריינגענומען איינעם, יא, האסט געטראפן נעבעך איינעם אויפן גאס, האסט אים אריינגענומען, האסט אים געהאלפן, יעצט ער קראסט אריבער די גאס, העלא, וואס דארפסטו אריבער קראסן די גאס, וואס קענסטו נישט פלעין גריסן גוט שבת? ווייל איך פיל איך קום דיך, האסט מיר דאך געהאלפן, סאו, אבער איך קען נישט, איך קען נישט לעבן א גאנץ לעבן מיט דיר, איך מוז דאך אנהייבן צו לעבן פאר מיר. נו ווער זאגט דו קענסט נישט לעבן פאר דיר? לעב! הייב אן לעבן! העלא, העלא, הייב אן ענדזשויען לעבן! ווייסט, כ'ווייס, וועט קומען אמאל, וועסט מיך אמאל טרעפן, וועסט מיר זאגן, יא, שכוח, שכוח, איך געדענק האסט מיר געהאלפן, איך געדענק האסט אוועקגעגעבן דיין צייט, שוין, וואס? הכרת הטוב! איז אזוי ר' נתן? דאס איז די סיבה. איך האב עס געהערט פון אסאך מענטשן, מענטשן ווערן אזוי, מענטשן ווערן אזוי צובראכן פון דעם. איך האב אריינגענומען איינעם און איך האב אים געהאלפן, ער האט מיך חתונה געהאט, מיר אוועקגעלאפן. וואס וואס האט ער מורא מיך צו רופן, וואס האט ער מורא צו קומען אמאל, וואס האט ער מורא, ווייל ער יענער מענטש פילט איך הייב יעצט אן מיין לעבן און לאזטס מיך אפ, איך וויל לעבן פאר מיר. נו לעב! פארקערט, מיינסט דער מענטש וואס האט דיך געהאלפן וויל עפעס אז דו זאלסט נישט לעבן? פארקערט, לעב! זיי נאר מכיר טובה, רעד נישט! רעד נישט! מוהרא"ש האט געפרעגט אמאל, וואס טוסטו קומסט פרייטאג צונאכטס אין בית מדרש, זעסט א סירקל, מען שמועסט, האסט געהערט וואס איז געווען? דער און דער האט מען געכאפט יעצט מיט א עבירה. און דו הערסט צו ווער? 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 ער? און דו הערסט דאס איז עפעס א אינגערמאן א הצלה מעמבער וואס ער האט דיך געשאקט פאר צוויי יאר צוריק וואס מען האט דיך געטראפן אויף די רעד שוין געווען קיין פולס ער האט דיר צוריק געברענגט לעבן. און דו שטייסט און דו רעדסט וואס? ער איז א חזיר? איז א מנוול? איז אהער מיט אהין? דו וואק ווייטער. דו וואק אוועק פון דעם שמועס. וואס האט עס מיט דיר? וואס האט עס מיט דיר? כ'האב דיך נישט געהייסן יעצט אים גיין קישן די הענט, כ'האב דיך נישט געהייסן יעצט זאלסט אים גיין יעצט נאכלויפן. ער האט דיך געהאלפן, ניין? ער האט דיך געהאלפן. דאס איז די מעשה מיטן בערגער און מיטן ארון. יעדע מאל מען לערנט די מעשה האט זייער א גוטע ענדע, אבער די אנהייב? וואס טוסטו דא? וואס? דו הרג'סט יענעמ'ס זון? פארוואס? ווייל ס'קומט דיר נישט אויס יעצט גוט? דו געדענקסט נישט וואס איז געווען נעכטן? דו ביסט אזוי זיכער אז דו גייסט, אז דו גייסט. אז דו גייסט בלייבן ווייטער אלס קייזער? ווער לערנט די בית נצחי? וואס האבן מיר געהאט נעכטן? א שיינע א שיינע ירושלמי. האסט א בית נצחי דא? וואס האבן מיר געהאט נעכטן ירושלמי? ממש א ווארט, ממש א דיבור, נו. האסט געלערנט די נעכטיגע ירושלמי, ר' משה? נו? מען רעדט וועגן שמיטת כספים רעדט מען יעצט, יא? צו א מענטש בארגט געלט איז שמיטה, קענסט הלכות שמיטה? נו? ס'איז די היינטיגע דף, ס'איז די, ס'איז, איך האב אריינגעלייגט דריי ווערטער. מ'רעדט יעצט וועגן, וועגן שמיטת כספים. שמיטה איז משמט, יא? וואס טוט זיך? אבער א מענטש בארגט מיט א משכון, א מענטש בארגט מיט א שטר, איז עס נישט משמט, פארוואס נישט אברהם משה? אביסעלע שיעור נו. פארוואס ווען א מענטש בארגט אויף א משכון איז שביעית נישט משמט? ווייל ס'איז אזוי ווי ס'איז שוין גבוי, ס'איז נישט אזוי ווי די געלט ליגט ביים לווה, די געלט ליגט ביים, דארף מען עס באצאלן, איך האב שוין די געלט, נאר פארוואס א מוסר שטרותיו לבית דין איז שמיטה נישט משמט? ווייל אז בית דין האט געשריבן א צעטל אז דו דארפסט באצאלן כך וכך, ס'איז אזוי ווי ס'איז שוין באצאלט, דארף עס פשוט נאר אויפפיקן די געלט פון דיין רשות צו מיין רשות. די זעלבע זאך מיט א שטר, א שטר האט דאך אחריות, אז דער מלווה האט א שטר וואס ער קען נאכדעם גיין צום לווה און אויפהייבן אפילו מענטשן וואס האבן שוין געקויפט, ער האט פארקויפט, לאמיר זאגן ער האט פארקויפט נאכדעם די פעלד, זאגט די גמרא, סאו וואס וועט זיין, לאמיר זאגן, וואס טוט זיך א פעלד, לאמיר זאגן א פעלד האסט פארקויפט פאר א פאר א מאפיאנער, הגע עצמך שעושה מכירה לבעלי זרוע, וואס וועט דעמאלטס טון? קענסט דאך אים עס נישט ארויסנעמען פון אים, איז דאך עס יא ווי ער האט נישט באצאלט, אמר רב יודן, מוציאין הן בעלי זרוע ליפול. ס'איז נישט קיין זיכערע זאך אז אז ער האט דאך עס פארקויפט. די גמרא פרעגט וואס טוט זיך אז דער לווה האט א פעלד און האט עס פארקויפט פאר א פאר א מענטש וואס איז א שטארקע מענטש קיינער קען אים נישט ארויסנעמען דעם פעלד, צו דאס איז יא שמיטה משמט ווייל ס'איז דאך נישט אזוי ווי באצאלט, זאגט די גמרא ניין ניין ניין. אפילו האט עס פארקויפט פאר בעלי זרוע מוציאין בעלי זרוע ליפול, ס'איז נישט קיין זיכערע זאך אז דער איז א שטארקע מענטש, ביסט אזוי זיכער דו בלייבסט קייזער? באלד וועסטו זען אז דו ווערסט אויס קייזער, באלד וועסטו זען וואס די סוף פון די מעשה איז געווען, נישט אזא פשוטע זאך, א מענטש טוט רשעות באקומט ער עס צוריק, די וועלט איז רונדיג, די וועלט איז רונדיג. ס'איז נישט אזוי זיכער אז דו טרעטסט היינט אויף מיך, מארגן טרעט איך אויף דיר. מארגן טרעט איך אויף דיר. היינט האסטו מיך פארשעמט, מארגן, מארגן ביסטו פארשעמט פון מיר, מארגן דארפסטו דיך קומען בעטן ביי מיר. וויפיל מעשות הערט מען בחורים אין ישיבה, פארשעמטע בחורים אין ישיבה, די נאז רינט אים אין ישיבה, ממש פון די, פון די, פון די רינעדיגע נעזער. און ס'האט זיך געגעבן אריבער 10 יאר, און ער האט א געשעפט היינט, א ביזנעס, און די, און די פירערס פון ישיבה דארפן היינט ארויפקומען קנאפן, יעצט גייען מיר נאך געלט פאר די מוסד. דו גייסט נאך געלט פאר די מוסד? געדענקסט האסט מיך נישט געוואלט קוקן אויף מיך, איך בין געזיצן מיט די רינענדיגע נאז אן די זייט? ס'איז נישט אלץ, די וועלט דרייט זיך, ס'איז א רונדיגע וועלט. ס'איז נישט זיכער אז היינט ביסטו, על כל פנים אז איינער האט דיר געהאלפן, איינער האט דיר געגעבן א ווייב, איינער האט דיר געגעבן שלום בית, גייסט יעצט הרג'נען זיין זון, פארוואס? ווייל ס'פאסט דיך נישט? איז דאס דארף מען אלץ באמערקן ווען ס'קומט צו מכיר טובה זיין, מכיר טובה זיין מיינט נישט אז איך מוז יעצט וואוינען ביי אים און גיין נעבן אים. אסאך אינגעלייט האבן מיר עס געפרעגט במשך די אלע יארן אין היכל הקודש, איך טאר נישט אוועקגיין פון היכל הקודש? אז מוהרא"ש האט מיך געהאלפן, איך טאר נישט גיין נעקסט לעוועל? ווי די נעקסט לעוועל? לאמיר הערן. ווייסט, אפשר שוין צייט צו גיין צו א העכערע דרגה. וואס איז די העכערע דרגה דא? ווי איז די העכערע דרגה? ווי איז די העכערע דרגה? אבער לאמיר זאגן א מענטש זאגט איך וויל יא אוועקגיין, אדרבה ואדרבה, מ'איז נישט אויף קיינעם ברוגז, עס איז נישט דא, מ'קען נישט זאגן פאר א מענטש בלייב דא, אבער רעד נישט, רעד נישט, רעד נישט, א מענטש האט דיר געהאלפן, רעד נישט, א מענטש האט דיר געהאלפן, חזל זאגן א גריב וואס דו האסט געטרינקען פון דעם וואסער, דו גייסט יעצט אריבער נאכאמאל דעם גריב און ס'איז שוין נישט דא קיין וואסער, ווארף נישט אריין קיין שטיינער אין דעם, מאך נישט אין דעם, שפיי נישט אין דעם גריב, דו האסט געטרינקען פון דעם גריב וואסער. דאס איז די שיינקייט פון מכיר טובה זיין, הכרת הטוב. דאס איז לגבי א פרעמדע מענטש, דאס איז לגבי א רבי וואס לערנט מיט דיך תורה, דאס איז לגבי יעדן איינעם. טרעפט א מלמד, א מלמד איז געזיצן מיט דיר און ער האט זיך מיט דיר אפגעגעבן א יאר. געב אים א גריס, וואס קען געשען? געב אים א, ער איז געזיצן מיט דיר א יאר, ניין? האסט דיך געלערנט פון אים תורה, האסט דיך געלערנט פון אים עפעס א, עפעס א דיבור, עפעס א אות, עפעס א ווארט, עפעס א שכל. זאג אים, זאג אים שכוח. יעדע פרט ופרט אזוי שיין צו זיין א מכיר טובה. דו ווייסט ווען א מענטש געוויינט זיך צו צו מכיר טובה זיין מענטשן, ער קאמפלימענט מענטשן, ווער בענעפיט פון דעם? ארי, ווער בענעפיט פון דעם? נאר דער מענטש אליינס. עסט דו גוט קוקן ווער האט א גוטע נאמען אין ישיבה. ווער האט א גוטע נאמען אין ישיבה? ווער הייסט א בא'טעמ'טער בחור, א באליבטער בחור? איינער וואס גריסט יעדעם. איינער וואס רעדט שיין צו יעדעם. אה, א גוט מארגן. אה, א גוטן טאג. אה, וואס מאכסטו? ווער, ווער, ווער האט יעצט עפעס? דער מענטש וואס האט באקומען די גוט מארגן? פרעג דיך, נתנאל, אז דו געוויינסט זיך צו, יעדן טאג קומסטו אין ישיבה, יעדער בחור, גוט מארגן, א גוטן, וואס הערט זיך, א ווארט, זעסט איינעם, זעסט א גוטע ווארט, ווער האט יעצט באקומען? דער בחור האט באקומען, דער בחור קען זיך יעצט פילן זייער גוט, ער האט באקומען א גוט מארגן פון נתנאל אליינס? וואס? לאכסט, איך זאג דיין נאמען, פון דיר אליינס, וואס ביסטו? די זעלבע זאך, די חילוק איז, דו בענעפיטסט. Wow, באקומט זיך א גוטע נאמען, א מענטש איז אזא, ער רעדט שיין צו יעדעם, און ער זאגט שכוח פאר יעדן איינעם, יעדן איינעם שכוח, שכוח, מענטש, מענטש מיינט איך ווער ארעם אז איך וועל יענעם געבן דעם גאנצן, דעם גאנצן שכוח, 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 שכוח טאטע, שכוח מאמע, שכוח יעדן איינעם, שכוח יעדן, נעמסט א קאר סערוויס, צאלסט אים געלט, שכוח, טענק יו, טענק יו? איך האב דיך געגעבן יעצט $7, וואס האסטו סך הכל געטון פאר מיר? ער האט מיך אראפגעטראגן פון דא ביז אהין, ווען ס'איז נישטא קיין טרעפיק נעמט דאך עס אפאר סעקונדעס. שכוח, וואס איז יעצט געשען? שכוח, א מענטש באגריסט יעדעם, גייסט אין געשעפט, קויפסט איין א ארדער און דער מענטש שטייט און ער פאקט דיך איין אין בעגס, שכוח, שכוח, קומסט אין בית מדרש, דער שמש זארגט זיך פאר דיר, יא ער באקומט א וועידזש, אוודאי. דאס אויך נישט, נישט קיין וועידזש אויך נישט, נאר קריטיק פון יעדן איינעם. שכוח פארן פארן מאכן אזא שיינע בית מדרש, ס'איז א געשמאק דו נעמסט צאם די ספרים, ס'איז א געשמאק דו נעמסט צאם די בענקלעך, קומסט אין מקווה, נו, אוודאי באקומט ער א וועידזש, ער מוז דאך אהיים טראגן עפעס. יעדער איז נישט צופרידן, דער זאגט אים ס'איז הייס און ס'איז קאלט און ס'איז נישט, שכוח ס'איז זייער געשמאק, ווער האט עס באקומען? אוי, ער וועט דאך מיינען טאקע אז ס'איז א געשמאקע מקווה, ער וועט דאך מיינען טאקע אז ס'איז א געשמאקע, איך וועל אים זאגן שכוח ער וועט דאך מיינען טאקע אז ס'איז א געשמאקע גראסערי, דו, דו באקומסט פון דעם. נאר דו באקומסט פון דעם, מען זעט אז דו ביסט א וואוילער מענטש, דאס איז אזא שיינע מידה, און פארקערט איז אויך אזא כפוי טובה, כפוי טובה איז זייער א שלעכטע, א שלעכטע, מיינט נישט אז איך טאר נישט לעבן יעצט, מיינט נישט אז איך טאר נישט לעבן יעצט. פארשטייט ווייל מענטשן קענען דאס נישט נעמען ר' נתן פארשטייט א מענטש לאמיר זאגן מען טוט א טובה, סאו ער האט א גראסערי איך מוז איינקויפן ביי אים, דו מוזט נישט איינקויפן ביי אים, דו מוזט נישט איינקויפן ביי אים. אז דו האסט ביליגער, עס קומט דיך אויס ביליגער, דו מוזט נישט איינקויפן ביי אים. סאו ער האט מיר געטון א טובה, סאו איך מוז שוין יעצט אלץ גיין צו אים דאווענען, איך מוז אים יעצט גיין משלים זיין א מנין, און איך מוז אים יעצט גיין, איך מוז אים יעצט גיין, איך ווייס, ניין, איך בין דיר מכיר טוב, דו האסט מיר געהאלפן. איר פארשטייט פארוואס מענטשן דרייען נאכדעם אויס די גאנצע מעשה? ווייל לאז מיך אפ, איך וויל לעבן, איך בין א פרייע מענטש, לעב! לעב! ס'קען זיין אז ס'דא מענטשן וואס וועלן אויסנוצן, ס'דא מענטשן וואס קענען עס אביוזן, לאמיר זאגן כ'ווייס ער איז עפעס א סוחר א געוויסע זאך און ער האט אמאל געטון א טובה, זאגן קוק אהער, דו וועסט קומען ביי מיר איינקויפן דעם, לאמיר זאגן ער פארקויפט א טייערע שטריימל צו א טייערע צירונגען, דו וועסט קומען צו מיר ווייל איך האב דיר דעמאלטס א טובה געטון, כ'וועל זען, כ'וועל זען צו איך קען קומען, כ'וועל זען. מיינט נישט צו זאגן אז איך ווער א כפוי טובה אז איך קום נישט. די זעלבע זאך מיט עלטערן, איך האב חתונה געהאט און איך האב א שטוב מיט קינדער, און די עלטערן, איך מוז, איך מוז קומען יעדן טאג, איך קען דאך נישט קומען יעדן טאג. נו, עס מוז קומען אויף יום טוב, מוז קומען אויף יום, אז איך קען קומען קום איך, אבער אז איך קען נישט קומען, וואס? איך בלייב ווייטער געטריי, איך האב ענק ווייטער ליב. איך וויל זען, איך וועל קענען קומען, וועל איך קומען. דאס איז פון אלע זייטן, א מענטש, דאס איז די שיינקייט אין לעבן איז צו קענען גיין אינדערמיט. דו פארשטייסט? אה, ביסט א כפוי טובה, ביסט א כפוי, קען זיין ער וועט עס אויך אויסנוצן. ביסט א כפוי טובה, איך בין נישט קיין כפוי טובה. איך וועל אלץ געדענקען די טובה וואס דו האסט מיר געטון. איך לייקען עס נישט. איך בין נישט כופר בטוב. אלץ געדענקען טובה וואס מיר געטון. ס'איז די שענסטע זאך, א מענטש זאך, א מענטש איז מכיר טוב, ער געדענקט, ער געדענקט דאס גוטס. ס'הייבט זיך אן ביים אייבערשטן, א מענטש זאל זיך צוגעוויינען דאנקען דעם אייבערשטן, א מענטש כאפט נישט, כאפט נישט צו דאנקען דעם אייבערשטן. מוהרא"ש האט אלץ געזאגט מען זאל גיין אין שפיטאל, עפ אנהייבן דאנקען דעם אייבערשטן, קען זיין די בחורים דא זענען שוין צוגעוואוינט אז אונז האמיר דא א בחור, קען נישט וואקן, קען נישט גיין, קען נישט קומען, קען שוין גאר. איינער האט מיך געגעבן, איינער האט מיר געגעבן פיס, איינער האט מיר געגעבן הענט, איינער האט מיר געגעבן אויגן, איינער האט מיר געגעבן א, ברוך השם איך בין א געזונטע מענטש, שכוח אייבערשטער, שכוח אייבערשטער, וואקסט אין גאס, שכוח אייבערשטער איך קען גיין, שכוח אייבערשטער איך קען, וואס פעלט דיך, פעלט דיך מיר גארנישט, וואס פעלט דיך, פעלט דיך עפעס לעיזער? איין זאך פעלט דיך, א ווייב זאל בלאזן אינדערהיים, וואס נאך, האסט דאך אלעס, ניין א בחור מיינט אוי איך האב נישט חתונה געהאט, וואס פעלט דיך? וואס ארי וואס פעלט דיך? איין זאך האסטו נאכנישט, א ווייב זאל בלאזן זאגן קום נישט אהיים. דאס זאך האסט דאך אלעס. האסט דאך אלעס. יא לעיזער. פעלט דיך עפעס אין לעבן? פעלט דיך גארנישט אין לעבן. די אייבערשטער העלפט מ'האט חתונה, די אייבערשטער געהייסן חתונה האבן, טרעפן א גוטע שידוך, אם ירצה השם זיין קינדער, זיין אייניקלעך, זיין א פיינע א פיינע לעבן וועט זיין. אבער, השם איך בין געזונט, איך קען טאנצן, איך האב פיסעלעך, איך האב הענטעלעך, דארף זיין מכיר טובה, דאנקען דעם אייבערשטן, נישט נאר נעכטן, נעכטן, נישט אלץ האב איך כח צו מאכן מלוה מלכה פאר בחורים, נעכטן האב איך נישט געהאט קיין כח, האב איך געמאכט א מלוה מלכה פאר מיר מיט מיין זון, פרעג איך מיין זון נו עפעס א סיפור פון א צדיק, מיין זון, פרעג איך א סיפור פון א צדיק, זאגט ער מיר, א איד איז אמאל געקומען צו מוהרא"ש, און ער האט געפרעגט מוהרא"ש וואס וועט זיין, האט מוהרא"ש געזאגט וואס איז שלעכט אזוי ווי ס'איז. זיי האבן געהאט אזא חיות פון דעם סיפור, מען האט ממש ממש געווארן געזונט, אזא סיפור, אזא שיינע מעשה, ער האט עס געהערט פון א שיעור דא, אבער ברוך השם ער האט מיר עס דערמאנט. א איד איז געקומען צו מוהרא"ש געפרעגט וואס וועט זיין, מוהרא"ש געזאגט וואס איז שלעכט אזוי ווי ס'איז, נו, וואס איז שלעכט אזוי ווי ס'איז. דאנקען דעם אייבערשטן אזוי ווי ס'איז, דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלעס וואס דער אייבערשטער געבט, דער אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין מכיר טובה זיין, בפרט מכיר טובה זיין א רבי וואס האט מיך געברענגט צום אייבערשטן, וואס איז די הכרת הטוב פאר די רבי, איך וועל פארשפרייטן פאר יעדן איינעם, יעדער זאל וויסן. אז ס'איז דא א רבי אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. וואס באבערסטו ארום? וואס לעשט אויס? ס'איז דא א רבי אויף דער וועלט. וואס לעשט אויס? אוי וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. ס'איז דא א רבי אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן, ס'איז דא א רבי כ'הער ענק נישט. אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. עטס שלאפטס? אוי אוי ס'איז דא א רבי א רבי א רבי אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. ס'איז דא א רבי אוי אויף דער וועלט וואס פארשטייט מיר. אשר עצמי. רבינו נחמן בן פייגא, רבינו נחמן בן שמחה, הריני כאשר עצמי לרבינו הקדוש. דא דארף מען בעטן דעם אייבערשטן, ווייל בחורים האבן א מורא'דיגע געפיל אין רעבן, אבער שפעטער מען ווערט שוין דעם קייזער, ער איז שוין געווארן אויס ארעמאן, ער האט שוין דעם ווייב, ס'איז נישט ממש אזוי. איך וועל פארציילן צוויי מעשות, וועסטו זען וואס הייסט א. ווען די ישיבה האט זיך געעפנט האט מען נישט געהאט וואו צו זיין. מ'האט געטראפן עפעס א שולעכל, די שולעכל שטייט שוין נישט. און ס'האט נאכנישט געהייסן, די ישיבה האט נאכנישט געהייסן דעמאלטס על שם רבינו, מוהרא"ש האט מיר געשריבן א בריוו, דאס קען מען זען, מ'קען אויפזוכן אין אשר בנחל, ערב יום הקדוש שנת תשס"ט, דעמאלטס האט מוהרא"ש געשריבן א בריוו פאר די ראש ישיבה, די אפישעל בריוו אז מ'זאל עפענען די ישיבה, נישט אויפן רבינ'ס נאמען. שוין. מ'האט געעפנט די ישיבה, מ'האט אפילו נישט געהאט קיין נאמען וויאזוי עס צו געבן. דער נאמען איז געקומען ערשט א האלבע יאר שפעטער, האט איינער ארויפגעלייגט א נאמען, תפארת התורה. אבער דאך האט איך געוואלט אביסל אריינברענגען אין די בחורים שטאטעלעך די התחזקות פון רבי'ן, איז ביינאכט, דעמאלטס איז ארויסגעקומען די אוצר לבחורי הישיבות, תשס"ט ווינטער האט מוהרא"ש צוזאמגעבינדן דעם ספר פאר אלע התחזקות פאר בחורים, און איך האב דאס אריינגעשריבן נתנדב אראפגעלייגט אויפן טיש, קומט דער רב ביינאכט און פאקט דאס צאם, לייגט עס ערגעץ אין די זייט, קום איך צו פארטאגס און איך זע עס איז נישט דא, געב איך א קוק ארום שנעל ווי דאס איז, אה איך זע שוין ערגעץ ערגעץ אויבן, פאק איך עס צוריק, קומט דער רב ביינאכט פאקט עס צאם, קום איך פאק עס צוריק, זאגט ער מיר. די ביכעלעך, די ביכעלעך, דאס איז נישט פאר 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 די בחורים, עס איז נישט כדאי זאלן אריינקוקן אין דעם, איך זאג נישט, ווען איך בין געווען א בחור, איך האב געהאט נסיונות אין תל אביב, האט מיר דא דאס די ביכעלעך האבן מיר ממש געהאלטן ביים לעבן, אבער דאס איז נישט פאר די בחורים דא, וואס איז בחורים, דעמאלטס די בחורים זענען געגאנגען דא מיט כאלאטן, ביז מוהרא"ש האט מיר געזאגט. שחרית מנחה מעריב דעמאלטס גייט מען מיט א הוט און רעקל, א גאנצע טאג דארפסטו נישט פארלאנגען פון די בחורים זאלן זיצן א גאנצע טאג מיט א כאלאט מיט א רעקל, איך האב געעפנט די ישיבה האב איך געמיינט אזוי גייט אלע ישיבות, מען דארף זיצן מיט א כאלאט, סאו האט דער רב געזען בחורים מיט כאלאטן, דאס איז די חשובע בחורים, ניין זיי האבן די כאלאטן, און ווען איך האב געהאט נסיונות אלס בחור אין תל אביב. דעמאלטס האבן מיר די ביכעלעך געראטעוועט דאס לעבן. אבער יעצט, דאס איז די מעשה מיטן ארעמאן מיטן קייזער. נאכנישט קיין קייזער, ער ווייט פון א קייזער, אבער ער איז געווען א ארעמאן, האט גארנישט געהאט, האט ער גענומען די וועקסלען פונעם בערגער. יעצט, ער רעדט זיך שוין איין ער איז א קייזער. נאכנישט קיין קייזער, אפשר א קייזער ווייסט די קינדער ווען זיי ענדיגן עסן זאגט מען קייזער. ביי ענק אויך ר' נתן. דא ביי די אונגארישע משפחות ווען מען פיטערט א קינד. און ער ענדיגט, אה, נאך אביסל ביסטו שוין קייזער. די לעצטע לעפל, ווען מען טראפט אריין שוין די לעצטע, קייזער, אלע קינדער שרייען אויס, יענקי איז קייזער! ביי ענק אינדערהיים אויכעט? איינער פון ענק ווייסט אז דאס איז נאר פון מיין משפחה פריוואט? ווער ווער ווייסט נאך זאל אויפהייבן די הענט. אקעי, יצחק אויך, ביי אברהמ'עלע אויך, שימי, יאסי, נחמן עמרם, יאסי, מושי, רפאל, לייבי, סרולי אויך? ביי ענק אויך? דו געדענקסט קייזער? Wow! אזוי שרייט מען. וואס זאגט מען ביי ענק? וואס זאגט מען אין ארץ ישראל נחמן? גארנישט וואס? מען ענדיגט די טעלער און? ניין, ער נישט א טעלער וואס ער וויל אויפעסן, מען דארף אים קאנווינסן. איך בין שוין זאט מאמי. ניין, נאך דריי לעפלעך ביסט קייזער. אזא קייזער קען זיין האט ער זיך איינגערעדט ער איז. ער קומט ער מיר זאגן די ביכעלעך טאר מען נישט דא לאזן, דאס איז איין סיפור, נאכדעם געהאט א צווייטן סיפור פון איינעם וואס וואס ער איז שוין א יא, און ער האט געהאט א בחור דא אין ישיבה, און ער האט געפייט ציין און נעגל קעגן דעם פלאץ, און ער איז א גאנצע מר בר רב אשי, דארף אכטונג געבן נישט קיינעם צו פארשעמען, און. האט ער מיר געזאגט, נאך פאר דיין זון איז אריין אין קיין ישיבה, נאך דיין זון האט נאך געלערנט ביי מיר אין די אלטע מוסד, ווען איך האב א נפילה, ווען איך פאל אראפ אין פגם הברית, האב איך אין בעק פון מיין ספרים שאנק האב איך אוועק געלייגט מוהרא"ש'ס ספרים, נאר דאס קען מיך ארויסנעמען פון מיין פלאנטער. אבער מיין זון, איך ווארן דיך מיטן לעבן, איך ווארן דיך מיטן לעבן אז דו וועסט אים ווייזן איינע פון די ספרים. דאס איז אויך אזא שטיקעלע מעשה פונעם בערגער און די עני, זיך מחיה, זיך מחיה מיט די ספרים שטילערהייט, אבער אינדרויסן צורייסט ער עס. דאס איז שוין נאך א ערגערער פון, א ערגערע מנוול פונעם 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 ארעמאן, ווייל די ארעמאן, יעצט יעצט איז דאך, יעצט האט ער זיך שוין טאקע איינגערעדט ער איז קייזער. ער האט שוין פארגעסן פון צען יאר צוריק, ער האט שוין פארגעסן פון צוואנציג יאר צוריק, אבער ער נאך תוך כדי דיבור, ער האט עס נאך אין בעק פון זיין שאנק, ווייל באלד גייט ער האבן א נפילה, באלד גייט ער אראפפאלן, און ער גייט נישט קיין קיין שום חסידיש ספר גייט ער נישט קענען אויפהייבן, קיין שום ספר פון א צדיק גייט נישט קענען רעדן צו אים, ווייל ער גייט זיין ביי זיך, ער גייט זוכן איין זאך גייט ער זוכן א מעסער זיך צו שטעכן, א מענטש טוט אן עבירה וויל ער נאר נאכדעם זיך נעמען דאס לעבן, הרג'ע מיך שרייט ער, לאז מיך איך וויל נישט, הרג'ע מיך. טרעפט ער א ספר פון מוהרא"ש וואס דאס איז די רבי'ס ספרים, מוהרא"ש האט גארנישט מחדש געווען, גארנישט מחדש געווען, גענומען, ארויסגענומען די תמצית פון רבי'ן, די מיץ, די די, אוועקגעלייגט אין די זייט די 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 פסוקים מיט די קשיות מיט די תירוצים, גענומען די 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 חיזוק פון רבי'ן, עס אראפגעשריבן אזוי פשוט נאקעט, נישט אנגעטון, אסאך מאל טוט מען אן א מענטש אזוי מיט א מיט א פסוק אז דער מענטש דארף. זוכן ווי ער קען ארויסנעמען עפעס א ווארט. דאס דארף מען אסאך בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך זאל האבן הכרת הטוב, איך זאל געזינגען ס'איז דא א רבי, יעדער מיר פארציילן אז ס'דא א רבי אויף די וועלט, אוי וואס פארשטייט מיר און קען מיר, כ'געדענק נישט ס'איז דא א רבי, א רבי, א רבי. נאכאמאל ס'איז דא א רבי אויף די וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן ס'דא א רבי אויף די וועלט וואס פארשטייט מיר און קען מיר העלפן. אייבערשטער העלפן אז מען זאל זוכה זיין צו קומען צו דעם ענדע פון די מעשה, נאך אביסעלע וועט עטס אלע טרעפן שידוכים, זארגט נישט, זארגט נישט בחורים, זארגט נישט נאך אביסעלע אלע האבן שידוכים, אלע האבן שידוכים. איך האב באקומען א בריוו פון א בחור, ער האט מיר אזוי צושניטן מיין הארץ. שרייבט מיר ראש ישיבה, וואס זאל איך טון, איך קען נישט איינשלאפן, א גאנצע נאכט וואלגער איך מיך אין בעט, איך טראכט פון וואו מיין שידוך גייט קומען. ער האט מיך געמאכט וויינען דער בחור האט מיך געמאכט וויינען. ראש ישיבה, וואס זאל איך טון, איך קען נישט איינשלאפן ביינאכט, איך דריי זיך אין מיין בעט אהין און צוריק, צו איך גיי האבן א שידוך. אלע בחורים טראכטן דאס, חוץ אפשר א עושר'ס א קינד. כ'מיין נאכאמאל, אונז הער מיר אויס פון די אכצן א האלב, ווייסט די, אונז הער מיר נאכנישט אויס, אה? נאכנישט? סאו זאג מיר פונקטליך די טאג וואס עטס גייטס אנהייבן אויסצוהערן, ווייל ס'שטייט דא א גאנצע שורה אז די מענטשן, איך, אונז הער מיר נאכנישט אויס, אונז גיימיר אנהייבן מוצאי סוכות גיימיר אונז אנהייבן אויסצוהערן, אקעי, יעצט דארף, יעצט דארפן זיין מענטשן וואס ווילן. אנטראגן אויך, איך מיין וואס ביסטו אזוי באגאדלט אז דו הערסט נאך נישט אויס, אזוי מען שטופט זיך אריינצוגיין, באלד עפנט מען די טיר און אלע גייען דא אריינלויפן, וואס וואס מען הערט נאך נישט אויס, נו מען גייט אויסהערן אויפן טאג, גייט פלוצלינג מען דיך אנטראגן א שידוך, וואס איז אזוי באגאדלט ביי דיר, פון דעם מען הערט נאך, אונז וועמיר אויסהערן אין צוויי חדשים ארום, א גוטן, א גוטן, וואס ביסטו, ווער ביסטו, וואס די וואס די געגרויסאכטס, וואס. אבער יעדער בחור טראכט דאס, איינער טראכט עס איין מינוט א טאג, איינער טראכט עס צוויי מינוט א טאג, איינער טראכט עס צען מינוט א טאג, חוץ א עושר'ס א קינד, איך האב נישט געהאט צו סאך געדילט מיט עשירים'ס קינדער, ווייס איך נישט, איך קען נישט די גאנצע ליין, איך קען די ליין פון די המון עם, פון די מענטשן וואס מוטשענען זיך, די ליין קען איך, במשך די פופצן יאר וואס איך רעד מיט קינדער, מיט בחורים, ס'איז מיר נישט אויסגעקומען צו סאך מאל צו האבן, צו האבן געהאט אמאל עשירים'ס קינדער? ניין, ברוך השם, אונז האמיר נישט די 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 אייטעם. זיי, זיי האבן אלעס, זיי גייען אלעס האבן, געלט, מיט וואס דו ווילסט, מיט קינדער, מיט שידוכים, אבער יעדער בחור טראכט עס, איינער טראכט עס, איין מינוט, ווענדט זיך ווי שטארק ער איז אריינגעשלעפט אינעם יצר הרע'ס שלעכטע מחשבות. ס'דא איינער וואס קען א גאנצע נאכט טראכט ער, איך גיי נישט חתונה האבן, איך גיי נישט חתונה האבן, ער מאכט פון דעם אן הנחה, א אבן הפינה, ער מאכט א יסוד, ער בויט שטאקן, בנינים, און וכי תימא, איך גיי האבן א שידוך, וואס וועט שוין זיין מיט די שידוך, און וכי תימא, וואס וועט שוין זיין מיט די שידוך, אפשר האב איך סעפערעיט, אלץ נעגעטיוו, ס'לויפט אים נאך די נישט גוטע נעבעך, ווייל ווען א מענטש זינדיגט אין פגם הברית, וואו! די שדים לויפן אים נאך, די נישט גוטע לויפן אים נאך, און מען מאכט אים אזוי ביטער, מען וויינט אויף זיין קאפ, די קליפה וואס מאכט זינדיגן אין פגם הברית, דאס איז א וויינען, א מלאך פון וויינען, יללה, למד יוד למד יוד צ, לויפט אים נאך, דאס גייט נישט זיין, וואס וועט זיין נאכדעם, און וואס וועט שוין זיין נאכדעם, אפילו איך וועל שוין מאכן געלט, אפשר איך פארלירן די געלט, איך וועל שוין פארלירן, אלץ נעגעטיוו, ער טראכט נישט איין סעקונדע אז ס'גייט זיין גוט, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער געב מיר א שידוך, אזוי ווי דער תם האט געזאגט, דער תם האט דאך געלערנט דעם תם, די מעשה מיטן תם, דער תם האט געזאגט פארן חכם מיט מיט קען זיין מיט אן אויגן בלינק, ביים אייבערשטן איז אלץ מעגליך האט ער געזאגט, דער חכם האט אים געזאגט דו זאלסט קומען צו מיינס קען נישט זיין, איך זאל זיין ווי דיר, דאס קען זיין, ביסט דאך א משוגענער, וועל איך אויך ווערן משוגע איין טאג, אבער דו זאלסט קומען צו מיינס, דאס קען נישט זיין, האט דער תם געענטפערט ביים אייבערשטן איז אלץ מעגליך, דאס איז פאזיטיוו, דאס לערנט אונז אויס דער רבי צו טראכטן. וויל איך ענק בארואיגן בחורים, טראכט נישט אזעלכע שלעכטע מחשבות, טראכט נישט אזעלכע שלעכטע מחשבות, דו האסט א שידוך, אויב דו ווילסט חתונה האבן, דו האסט א שידוך, פונקטליך פארוואס דארף איך ווארטן? און ווי גייט עס זיין? ווייס נישט, ווייס נישט, אבער דאס ווייס איך זיכער אז יעצט קומט פורים, און דער רבי האט אמאל געזאגט יעצט קומט פורים, און אידן גייען פאטשן און טאנצן, עט בטל ווערן אלע גזירות. יעצט קומט דאך ראש חודש אדר, מען זינגט און מען טאנצט און מען פאטשט, זאל בטל ווערן אלע גזירות, זיין המתקת הדינים, עס וועט זיין שידוכים, עס וועט זיין שידוכים, עס וועט זיין קינדער, עס וועט זיין פרנסה, עס וועט זיין אלע גוטע זאכן, אבער נאר געדענקען שפעטער, א מינוט, א מינוט, כ'האב דאך אמאל געהאקט קאפ אין וואנט, כ'האב זיך אמאל געהאקט, אויב דו ביסט מחליט אז די היכל הקודש איז שוין נישט פאר דיר, דו ווילסט גיין צו נעקסט לעוועל, יעדער איז בארעכטיגט צו גיין, יעדער איז בארעכטיגט צו גיין. דיין שוואגער, ביסט גוט אריינגעקומען, האסט א שוואגער א גוטע קאפ, קענסט אים? א גוטע גוטע מח, א גרויסע מח, קענסט אים? א קאפ, א גוטע קאפ, א פאטאגראפיע קאפ, ער האט אמאל געפרעגט ר' יצחק, ווען איז שוין צייט צו גיין, נאכאמאל, אקעי, מוהרא"ש האט אונז מקרב געווען, ווען איז צייט צו גיין נעקסט לעוועל? האט אים רבי יצחק כ'פארשטיי נישט וואס דו פרעגסט, ווי דארף מען גיין? וואס איז דא נעקסט לעוועל פון היכל הקודש? וואס איז. און זיי האבן זיך נישט פארשטאנען. ער זאגט ס'הייסט, נאכאמאל, אקעי, מ'איז שוין געווען היכל הקודש, כ'האב שוין אלעס געזען, שוין אלעס געהערט, יעצט איז דאך צייט צו גיין צו קבלה, לאמיר גיין צו. כ'פארשטיי נישט, ווי איז נעקסט? ווי איז ווייטער? ווי איז ווייטער? אבער אז דו ביסט מחליט דו ווילסט גיין ווייטער, איין זאך רעד נישט, רעד נישט, איינער האט דיר געהאלפן רעד נישט אויף אים, לאז, רעד נישט. איך בעט ענק טייערע בחורים העלפטס מיר ארויס מיט די ישיבה, דא בערך צען דרייצן בחורים וואס יעדן טאג ברענגען זיי מיר געלט, זיי גייען נאך געלט פאר די ישיבה, קומט אויס אז אונז האמיר דרייצן בחורים אין ישיבה, ווייל א תלמיד הישיבה איז נאר איינער וואס גייט נאך געלט פאר די ישיבה. מעריב.